Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv yuav los ua lub txiv puv luj no rau nej tus phab ej Tij Xeem Lis thiab Zoo Xeem Xyooj noj, thiab pub peb sawv daws ib huam noj. Yog li ntawd zaum no kuv yuav pib phua mus es nej saib kuv phua nawb. Nej cia li tso lub txiv li no, thaum txiv tawg mas ua yuam, nej pom ua no na. Phua li no. Lov li no lawm. Zoo nkauj kawg yom, puas lwj? Kub kub kub, ntxav ntxav. Puas yog koj qe dhau lawm? Đúng rồi, yog lawm. Ub, lwj tag lawm es. Plawv lwj kab. Lam zoo nkauj os, lam zoo nkauj sab nraud xwb hauv plawv lwj tag li. Qab kawg nkaus li na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, peb sawv daws. Ub, lwj tag xwb. Noj tej qhov tsis lwj los mas. Muab lub phab tua mas. Ub, noj qab lawm kab. Noj qab lawm. Nco lub duaj lawm ne. Qab kawg nkaus tiam sis mas nws lwj ib sab lawm. Kuv tso ntawm no kuv yuav mus muab lub phiab los. Kuv yuav tshais tso ntawm no nej saib hais tias nws qab npaum li cas. Kuv txhais tes yog yog. Nej piav li no tas nej mam li muab tso ntawm lub phiab. Tsuas nej ua tau nkaus kuv na. Tias tias nej pom hais tias. Ub, ntshe tsam lwj tag xwb. Lam noj xwb. Lam noj xwb mas. Tsuab koj, tshais twb zoo los. Mas tshais thiaj lwj los mas lwj koj, koj muab txav lawm tag. Hu meej meej tau ntawd. Hu meej meej tau ntawd. Ntawm tej no mas nws lwj ib sab lawm. Ntawd kuv yuav tsum ua li no. Yog tias koj cia li phua los peb nplaim tias koj noj mam li dle tej lwj lawm taag mas. No txwv, taij lwj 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 es. Phua li mas, phua lwj ntxiv mas. No hais tias tsis lwj los lawm. Nplaim no twb lwj tas xwb. Muab tau ntej lwj txog. Ub, lwj tag. Ha, nws nyob li ka. Neb tsis noj tus kub, noj tus kub tsis lwj. Yog phua yau los ne. Muab lub tau tom tshav saib lawm. Zoo nkauj them ko. Peb ple. Ua lub loj loj. Lub loj loj nws lwj tas lawm. Saib saib nraud saib cuag nkaus qab tag nkaus ko. Rov qab phua lub me me no. Lub no tsis lwj. Lub tsis lwj tab tsis tshua ntus li lub ko. Qab them os. Nej paub hais tias peb cov txiv uas nyob rau Nyab Laj teb no qab tshaj plaws li. Tseem hais tias tus ntxhais zoo zoo nkauj los tshais thiab mas cov me nyuam tub mas thiaj li noj qab. No mas, ua xwb les. Noj lauj. Ha? Yus tus thaij yus tsis tau noj li os. Los lawm, peb ces yog cov kham zam saib xwb os. Saib cov yawm no noj xwb na. Tsis cov lub hauv puv tsis laim. No, ib tsis noj thiab. Yog lub ko qab them. Lub txhaab, tus txhaab. Yog cov peb yog txiv puv luj, tab tuaj tau puv ib yog tshab them. Tej tuaj tau puv tawv them los. Qaab dlua tab, tsis tshua nyiam noj. Tej no twb qhov mas. Ha? Cov puas yog cov? Hais lus hab mas npawg. Mej twb tsis hais lus lawm puas ho? Nyob zoo ib tsoom niam tij kwv tsav. Hnub no kuv yuav los qhia hais tias nej yuav tsum noj li cas thiaj li qab. Noj li no. Kuv los qha txog cov txiv no yog txiv dab tsi. Qaub tshaj plaws. Peb hu txiv puv luj no. Txiv puv luj tab sis nws tsis muaj luj luj. Peb tsis noj lawm. Noj tso saib thiab kab. Kua ntoo lawm. Tus no, saib cov no. Tsis saib koj no, koj nyob koj ntsis. Tom tus no. No na, no cov txiv uas lawv hu tias lwj lwm no na na. Ua cas koj lub zoo nkauj thiab? Lub dub nciab xwb. Ha? Ua cas? Peb mus, nej thaum peb mus de txiv w, txiv hab Pheej hab peb mus, Pheej txawm nqa taus peb mus ntov txiv w mus txog pem teb, mus txog puag pem roob mam li hais tias Pheej kab nqa taus no tsis nqa no txawm txiv npau taws, txiv hab peb ob tug cia los, txiv yuav Pheej hab los, ces peb tsawg plab, cia li mus de txiv puv luj noj, cov txiv puv luj nyuam qhuav txi. Nam los txog teb, nam muab txiv peb tus nte nte nte, peb tus rov qab ntsis mov mus nrov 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 Pheej. Yog koj zoo, los txog teb nam muab peb tus nte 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 nte. Thaum ko lub roob, ib lub roob thooj nkaus no tag nrho txeem, yog txiv w li peb mus ntov tag nrho, txeem ntov, nkawd tej lub roob tus ko tag nrho txeem txiv w li. Tshem tag lawm. Tshem koj no. Yog tias nej pom kuv zoo nkauj thiab zoo nraug nej cia li cia lub kuv zoo nkauj. Tseem sab kuas es. Nyob zoo ib tsoom niam tij kwv tij. Nyob zoo peb tsoom niam tij kwv tij. Hnub no kuv yuav los qhia txog nej txoj kev noj haus. Ua txiv leej txiv hu kwv tij no, Cas muaj muaj pob zeb os. Hais mas hais lus mas. Zaum no peb ua peb zaj video movie noj txiv puv luj los tag li no lawm. Yog hais tias zoo thiab nej xav saib dua zaj thib ob no ces nej pab kuv đăng ký thiab ua lub chia sẻ. Hais lus nrog huab tais no. Nej ho pab kuv tiv tas thiab pab kuv share nawb. Nyob zoo, hais no hwb lawm. Liu.